Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 2, karian 1 khou rui 12. Neihpat biak thangc ningtingmei nunc. Herod guangc sw bammei ganv khou Judia kandih tuang Bethlehem nam khou Jisu puanc khwan e. Khoutei neihpat biak thangc rui ningtingmei nunc Jerusalem khou guangna, Jewsmei guangc puanhmei kiu tabui thangc tei cho? Kamei puan the twmei dinhmei gaanvsuangcna ta aniw neihpat thangc how the. Kum thena kata kalum khang aniw guang tuang e, twna Herod khou than the. Mi tei chulat khou guangc Herod khatni Jerusalemmei guay kaniw lungc katuak the. Jewsmei tuang amuh daihmei nunc khatni riakdanv nchammei nunc ta kaw kaduaina, Khrista kiu tabui thangc puanc puni cho twna kamei rui kaniw khou than the. Kaniw rui sa the, Judia tuang Bethlehem khou e, kalam thu, muhzwng rui mi kumna hylou e, Hei Juda tuang Bethlehem, nang hei Juda tuang kapy sinmei kaidai pang khou nthiam liangmei hamh e, kalam thu, Israelmei amei ta gaenglou nimeipu nang khou rui pat puni. Mi tangv tei Herod rui nkamhna ningtingmei nunc ta tei kawna, gaanvsuangcna kiu, patmei ganv kiu, kaniw khou rui than nthan the. Kamei rui kaniw ta Bethlehem thangc ndiulouna sa the, Nangniw tana ngana ta kiu phuminna phu zauc tho. Kumna phu tow e thei, akhou ni dinclou tho, ai ni tatna kata kalum ni. Guangc lat tei chu lana kaniw tat the. Neihpat thangc kaniw how kanmei gaanvsuangcna tei mi ngana tei bammei bamv ruh khou tei guang ding tang mak san kaniw hu kasuakna tat khwan the. Gaanvsuangcna tei tat nthaekmei ta how pwkhou, kaniw sa dat khang thay makmei ramh neihla neihla the. Kailungc khou tei gut pwkhou mi ngana tei lev kapui Meri ta how the. Kumna kaniw nkhum lam keyna kata kalum the. Kaniw tuang lankhuk laanc patna kachaek agaw khatni myrrh kaipat swna katlou the. Herod daeng khou tadat mak khang kaniw mang khou dinclou tina baihmei chaeng rui kaniw kandih thangc tadat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei Epiphany Sunday twna aniu guay ruina ngaek bammei tuang nthaekc nei hei aniu khang nthuk kanmei khatni gay kanmei nthaekc nei, zaeng thaekc nei akhat e. Tabui cho tiki Epiphany of the Lord samei kaba hei Poubauhmei ruina aniu khang hei kalun kaliak lialou the khatni kariu gaymei tei aniu khou tigalou the twmei tei aniu ngaek bam tuang e. Epiphany samei hei manifestation, Ravguangc ruina kalun kaliak kandihmei zaat kaguay khang twna lialou the twmei tei aniu khang asei hei tithaylou dat tuang e. Asei tuang palou reymei khou tei aniu guay rui kinglou kan the. Isaia rui hymei tuang latrik khou tei ruina aniu palou kan e samei kiu thu, mi tuang lat bam tei Israelmei nunc guay ruina Babylon thangc nimzay ta kanmei khou ruina guang datmei ganv khou Ravguangc ruina kaniw khang hei cham gaymei tiilou kan tuang e samei kiu thu Ravguangc tuang hym tei nangniw khou nai bam the. Tabui cho tiki baihmei zaat nunc ta tei zinghmei rui gumbin bam puni tiki Israelmei ruc khou thu ringhpouc riu rui galou puni. Kumna kahym ti ta tamei riu rui nangniw khou nai bam puni the twna hylou e. Zaat nunc tei nang riu khou khatni guangc nunc ruina nang tuang tingmik kathan patmei gaanv riu khou nzuan guang puni. Nangniw tuang gaanv riu khou manifestation, Epiphany samei khou Ravguangc ruina aniu khou galou the twna sa tuang e. Heikumna zaeng zaat nunc tuang lanv guay nang khou phungc guang puni the. Nang zaeng gayna la nina the. Duipui paeng thangc rui kaniw tuang lanv tei nang khou phungc guang puni. Puat phungmei ut guay kuan kangdai Midian khatni Epha khou rui guang puni. Kumna kaniw tuang kacha khatni agaw tei phungna guang puni the twna reymei tuang palou kanmei katei aniu nkinglou kan the. Kaneimei tuang tadin khou aniu ruina pa towmei kiu thu, Nthanmei Paul ruina Ephesiamei nunc khou hymei tuang tadin khou tei tabui hylou bou ti thu, Ravguangc ruina kazauzian paan khou ruina maansei kaguay tei hei Ravguangc nac nunc akhatni Khrista paan khou riakloumei thei lana, mei kaguay hei gaychamv laatow ngam kan the. Zentilesmei ni, Jewsmei ni, Ravguangc suaihiam laa cham puni de, sa e. Ravguangc Jisu Khrista kandih khou guangmei hei, kamei rui lianloumei hei, khatni kariu gaanv riu tiiloumei hei, kandihmei kaguayna khang de, Israelmei na khang ramh mak ge, Zentilesmei khang khatni kandih khou lungc bammei kaguay khang kamei hei guang tuang e twna aniu palou kaneimei khou tei nkinglou kan the. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina nkinglou kan e. Akhatni thaylou e samei kiu thu, Epiphany samei kaba tei manifestation, shining forth and appearance twmei khou tei ruina aniu hei kakhanhmei ganv khou gaanchuangcna ta how e. Ningtingmei gaanv thumh, three wise men from the east, from the Orient, meic nunc guay ruina gaanchuangcna ta zauna, gaanchuangcna hei tabui thu ngalou puni cho, guang ngana puanhmei kiu tabui thu cho ta kaniw guay ruina suina gang khwan e. Gaanchuangcna hei aniu khang hei chaengzayloumei e. Maanmei ganv khou, lauthuan gaanvphiu, mi thei, gaanvphiu daihmei guay ruina aniu ta hei khalou e twmei tei aniu thay e. Star twna ni sa e. Aniu guay film khou mi thei, kaza kaza khou howmei ganv khou star twna, pop star kummei, film star kummei, sport star kummei, kaza kaza nai star nunc hei. Aniu guay khatni gaanchuangcna kumna gaanhmei zayloumei nai bam de aniu panty khou. Thow cho aniu guay tuang star twmei khou zauc khou. Kummei star ta nang phu bam cho. Kaiting khou dalou bammei star ta ni. Heikummei tei pop star ta lu suan bammei Koreamei tuang pop star ta ni. Kummei tei film star ta ni. Sports ta lihmei, football ta lih heimei, kummei baihbaihmei games ta lih heimei tuang star ta ni. Kummei tei rock star, music ta lihmei tuang tabui bui, guitar ta lih heimei tuang star ta ni. Tabui gaanchuangcna ta cho nang phu bammei, nang panty khou nang neihla khang phu bammei gaanchuangcna tabui ta cho. Sei hei gaychamv khou tei aniu pa datmei ganv khou tei, ningtingmei gaanv thumh ruina ramh gay gay tuang, chaengdu thu ruina, nam baih thu rui kandih u thang ruina, timik asan, bu azu kaniw guay rui gaanchuangcna ta zauc lana, nzianmei le, chuzaenghmei, khatni neihlamei, rigunmei nai bi zaeng khou ruina, guang ngana ta hei chakhwang champouh swlou khang twna kaniw guay ruina, tarina u thu rui guang e. Heikumna kaniw lung khou tei pianmei tuang mak ge. Samei kiu thu, mei tei gaanchuangcna tei, mei tei guang ngana tei ariu taw masan nthuih mak ge twpui theilayna kaniw hei sui sw suina ta re. Kummei ganv khou hei kaniw hei kabam baih khou landing swlou bam sina, guang Herod daeng khou swlou bam khwan sini, latrik heimei nunc guay ruina Bethlehem khou de twna dilou dat tipui zaeng khou ruina kaniw hei ta dat the. Kaniw hei nei e Ravguangc khou. Matthew tuang gospel khou chanei chanei khou tei aniu pa tow ding cho. Phu tiilou puni cho, chau o laalou puni, nei o tiilou puni. Kumna neimei kaguay khang thu phang e twmei ti kumna kaniw guay ni neina, phuna ta tipui zaeng khou rui kaniw guay phang an tuang e. Tau hei mi ningtingmei tuang pary tei aniu zauc mak ganv khou hei zauc da khou, kaniw guay hei guang Herod kai khou guang bam khwan sini, mei tei chaeng talana gulou bam khwan sini, latrik heimei nunc guay rui kaniw tei hei Holy Bible khou nthanmei latrik khou tei kaniw thaymei theilayna san tualou dat kan e. Kum tina gay kanmei tuang chaeng khou tei kamei kaniw guay ta thau dat kan e. Heikumna mei ningtingmei gaanv thumh tei ni Magi twna sa e, three Magis. Mei nunc guay tuang panty khou ruina aniu khang kathumh gay kanmei tuang thay duan nai e. Ravguangc hei maansei kaguayna ta nzianmei Ravguangc e. Khatni ravchap kaguayna tuang nzianmei, maansei kaguayna ta nzianmei Ravguangc de twna kamei ruina dinclou tuang e. Ravguangc hei tingkauh khou na ramh mak ge bammei tiki kabamv kathuicna khou khatni aniu daeng khou lungcchamh bam e. Ravguangc ta hei aniu kaganv kathuicna khou khatni kabamv kathuicna khou u thu phu ta kha ramh mak ge tiki na khou bam de twna dinclou e aniu panty khou hei. Heikumna aniu hei tabui tuang gaanvchuangc na ruina aniu ta hei chaengzay bam cho? Aniu kakhan zauc khou, mei ningtingmei gaanvthumh zanc hei Melchior, Gaspar, Balthazar twna sa e, sa e. Heikumna Melchior sameipu ruina Jisu Khrista ta hei guang the. Jisu Khrista hei guang pi zaeng khou ruina kamei hei kachaek kaphut khatni nthan kamei, tan kamei, kariu gay kanmei, akhatni latryan piu chuimei the twna kamei ruina kachaek kaphut kakhou hei chakhwang zampou swna guang ta hei kalumna khatni kalat piu khang Ravguangc hei, guang hei lungcsaengna lungc kandiu khang twna kamei ruina chana kachaek kaphut tuang kaipat tiilou kan tuang e. Mei tei ruina dinhmei tabui bo ti thu aniu khang latryan tiimei hei Ravguangc guangcdic khang hei aniu thuk kanmei, gay kanmei tuang, nthan kanmei tuang kaipat aniu panty swna tii nina de twna dinc tuang e. Gaspar sameipu rui tabui tii kan bo, agau, nthanmei agau, frankincense tii kan e. Mei rui dinhmei thu Jisu Khrista hei amu daihmei e. Amu daihmei e. Kum zaeng khou rui amu thau hei thu Ravguangc khang kaipat tina agau tow, agau nteina Ravguangc khang ravsuai ravdam hei sw e. Kum zaeng rui Jisu Khrista hei amu daihmei ti thu kamei hei khaengmei tuang kaipat swna katna de. Heikum zaeng khaengmei kaipat kanmei ganv khou agau kage nai e. Heikum zaeng khou rui Ravguangc ta thuanmei le sa karuh kummei le kazauhna mei tuang agau kaipat hei Jisu Khrista khang tii kan tuang e. Kaniw thay the, mi guang ngana hei guang de, kum khwan sini amu daihmei e twna mei tei thay pi zaeng khou ruina mei tuang kaipat kanei tii kan tuang the. Na kathumhmei kaipat khou tei myrrh twna sa e. Myrrh samei hei karim nam gay kanmei thau kummei tuang e. Balthazar ruina mei tuang thau hei gay kanmei tuang maruai hei Jisu Khrista khang kaipat swna gay kanmei tuang tiilou kan tuang the. Mi rui dinhmei thu Jisu Khrista hei zaeng khat thei puni. Kumna mei kaguayna khang, kandihmei kaguayna khang theilou puni. Jewsmei na rakham mak e, kandihmei guayna khang e. Kum pi zaeng khou ruina gay kanmei tuang kaipat Jisu Khrista rui aniu khang tiilou the samei kiu thu kapanty ruina aniu khang tiilou pi zaeng khou ruina karim gaymei tuang panty hei aniu khang tiilou the. Kumna gaanchuangna, our superstar, gaanchuangna hei aniu khang chaengzaymei e twmei tei kumna Jisu Khrista hei aniu khang chaengzaymei the. Jesus is our superstar. Mazai nunc guay rui, guangc nunc guay rui, kumna ningtingmei nunc guay rui Jisu Khrista tei hei khungsun kaina, khum palou pun khum kaina, kaniw guay ruina katei hei kalum e. Heikum zaeng khou ruina aniu guay ni Khrista tei hei akumh thiak swna chakhwang champou sw nina cho twmei tei aniu rana laalou khang nai e. Nziandiangmei guay thiu, Ravguangc, Emmanuel Ravguangc ruina aniu tei hei chaengzaymei swna katuang gaanchuangna kaganv kathuic tiilou bam e. Thow tei atuang gaanchuangna cho, tabui tei atuang gaanchuangna cho, aniu tuang gaanchuangna tei tabui thangc bam cho, aniu zauc suina zauc khou, phuminna phu khou, akhatni bumaengh zat thu rui khatni mbaanv zat thu rui tabui tuang gaanchuangna nai cho twmei tei aniu kakhatlou khou, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.